Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est pas oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit
Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel.
Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif.
Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face, frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur,
Tu ne punis pas. Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face, frappe-les d'épouvante
Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face.
car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité
en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est pas oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité.
Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis,
toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur.
Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face, frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité.
Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres sur la Gittite. Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants.
Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres, sur la Gittite, Psaume de David. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds. Les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais.
Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraude. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Le psaume chapitre 8 est un chant de louange à Dieu, célébrant sa grandeur et sa création. Il exprime l'admiration de l'auteur pour la création divine, en soulignant la place de l'homme dans cet ordre. Il reconnaît la dignité et la responsabilité que Dieu a conférées à l'humanité en lui donnant la domination sur ses créatures. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Abonnez-vous encore davantage pour plus bénéficier dans votre marche avec Dieu. Prière du Psaume chapitre 8 au chef des chantres sur la Gittite. Psaume de David.
Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des petits enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une forteresse à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as préparées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Ô Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume chapitre 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les villes que tu as renversées, leur mémoire est anéantie. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel, qui siège en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang versé, il se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leurs pieds se prennent dans le filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu, car le malheureux n'est pas oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Le psaume, chapitre 10, est une prière qui exprime la détresse face à l'apparente absence de Dieu lorsqu'on est opprimé par les méchants. Il appelle Dieu à intervenir pour secourir les malheureux et punir les méchants. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise et il méprise l'Éternel. Le méchant, dans toute son arrogance, dit « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraude. Il y a sous sa langue violence et iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épiaient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet.
Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur, tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi.